Este video se hizo viral cuando dos perros empezaron a ladrar a lo lejos y su reacción sorprendió a su dueña. Al principio, ella no tenía idea de qué estaban viendo. Ambos perros corrían de un lado a otro ladrando cada vez más fuerte. Estaban emocionados, pero también nerviosos. La dueña miraba en la misma dirección, intentando entender qué había captado su atención. De repente algo se venía acercando lentamente. Los perros seguían ladrando más a medida que se aproximaba. Entonces, llegó una furgoneta y se detuvo al lado de ellos. La dueña seguía confundida sobre por qué reaccionaban con tanta fuerza. En ese instante, cuando el vehículo se detuvo, su comportamiento cambió por completo. Empezaron a mover la cola y corrieron felices de un lado a otro, como si hubieran estado esperando este momento. Entonces un hombre se bajó con una bolsa y la dueña se dio cuenta de que este conductor les había estado dando premios todos los días durante los últimos 10 años.